Сыхлӑх хатӗрӗсем вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче ҫӗр-ҫӗр салтак пурнӑҫне ҫӑлса хӑварма пулӑшнӑ, ҫапӑҫу кӑтартӑвне те витӗм кӳнӗ. Арҫынсем фронтра ҫапӑҫнӑ май вӗсене хӗрарӑмсемпе хӗрсем тата ачасен вӑйӗпе тунӑ. Вӗсен паттӑрла ӗҫне асра тытса Шупашкарти Хӗрлӗ тӳремре курав йӗркеленӗ. 95 ҫулхи Нил Морозов ҫав вӑхӑтра 9-мӗш класра вӗреннӗ. Хӳтӗлев чиккисене чавма ҫав тери йывӑрччӗ тет. Ир пуҫласа сӗм тӗттӗмччен ҫак йывӑр ӗҫе пурнӑҫлама тивнӗ. Ҫӗре ӑшӑтас тесе кӑвайтсем чӗртнӗ. Вут-шанкине ҫывӑхри вӑрмантан йӑтнӑ. Хӑй аса илӗвӗсене вӑл курава килекенсене нумайччен каласа пачӗ. Окопсем чавма пурӗ Чӑваш Енре 170 000 ҫын хутшӑннӑ. Ҫапла кашни ҫын йывӑрлӑхсене тата шартлама сивве пӑхмасӑр выҫӑлла-тутӑлла ҫӗнтерӗве туптанӑ. Ман кукамай Ефимова Екатерина Ефимовна 24-мӗш ҫулта ҫуралнӑ Етӗрне районӗнче. 17 ҫулта пулнӑ чухне ҫав окопсене чавма хутшӑннӑ. Шел пулин те, эпӗ хам кукамая курман, анчах аннене вӑл мӗн пулса иртнине веҫ каласа кӑтартнӑ тата мӗнле йывӑр пулнине пӗлтернӗ. Пирӗн ҫемьере халь те ҫав астӑвусем пур. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене чавма хутшӑннӑ паттӑрсене халалланӑ уҫӑ тӳпе айӗнчи куравпа халӗ кашниех паллашма пултарать. Кунта хастарлӑх кӑтартнӑ тыл ӗҫченӗсем ҫинчен калакан хутсене, сӑн ӳкерчӗксемпе ытти архив докуменчӗсене курма пулать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Георгий Кривошеин.